psycho support team started at the school. Our employee wellness program will also go. They will start there very early in the morning to conduct that process. But we will be supporting the school fully. Inkonzo kamfundisi Paseka Mporo Motshweneng eKatlehong kwimpuma yeGauteng itshisiwe kutshola abahlali abavuke umnyele kunye nabafundi. I must mention 5 AK-47s were found there. AK-47s. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchuna kawasola amapolisa ngeziganeko zakutshanje zokubulala abarhanelwa esithi anoxanduva lokuqinisekisa izikrelemnqa ezinobundlobongela ziyaphendula. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Isithethi sezemfundo eGauteng uSteve Mabona umemelele ukuba kubekho uzinzo emva koshicilelo lwevideo lozibiza njengomprofeti uPaseka Motshweneng nowaziwa ngokaMporo. Ozingomba isifuba njengomprofeti uMboro unwenwe kushicilelo lwevideo eChurch entla isisifu ngokutshawuzisa uCelemba lo gama ebekhatshwa ngamadoda amabini omnye wabo ephethe umpu obegrogrisa ngabo kumasango esikolo. Isithethi sezemfundo uMabona uthi ngokwengxelo yaphambi kophando kwisebe oku kungenxa yokungaboni ngasonye phakathi kwentsapho ezimbini ngempatho yabafundi abangamakhwenkwe ababini kwesisikolo. uMabona uvakalise ngelithi iqumrhu lokhuseleko labantwana lilungele ukungenelela kulombhodamo ukwaleke ngelithi amagosa enkxaso ngokwasengqondweni nangokwemo yenhlalo aza kukhawulelana nabafundisi intsapho nkqu nabafundi abachaphazelekileyo ukubanceda kumonzakalo emphefumlweni ongabe uze nesisithwakumbe. Our psycho support team started at the school. Our employee wellness program will also go. They will start there very early in the morning to conduct that process. But we will be supporting the school fully, just to make sure that they are, they are going through. They are not going through, these bad things that are happening there. Ukanti ke uMabona ukwagxininise ukuba abazali bathomalalise amaxhala nanjengoko njengesebe lezemfundo bephantsi phezulu nokuthabathela ingqalelo lomba ukuqinisekisa ukuba isikolo nabafundisi intsapho bakhuselekile. Ukanti ke inkonzo kamfundisi uPaseka Mporo Motshweneng eKatlehong kwimpuma yeGauteng itshisiwe kutshola abahlali nabafundi bebezele umnyele ukuva banzi ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu Kelvin Dludla eseKatlehong. Kelvin, siyakwamkela ingxelo zethu umfundisi uMporo kwabizwa ngokuba ngumprofeti ubanjiwe. Injani imeko ngoku apho? Angibingelele kuweza kwethu ngibingeleleke nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya ngibuye ngingakuzwa kahle ngenxa yomsindo ola ngikhona kodwa ke sila endaweni yesigameko la eKatlehong njengoba ke lishe langqonqa itende obekubanjelwa kulona inkonzo yomfundisi ke owaziwa ngokuthi ke uPastor Mporo. Ngizocela ke nje uza kwethu uqaba injokweni ukuthi ke akukhombise la kancane la kushe khona lingqonqile ke liwumlotha leli tende njengoba ubona kunezinsizwa ezimele ezizama ngawonke amandla ke ukuthi ke zikhiphe insimbi ezikhona akhona amaphoyisa la akhona amalungu omphakathi khona iCPF ukhona ke nokhulumela umnyango wezemfundo la esifundazweni eGauteng uSteve Mabona kodwa njengamanje ke ngizokwethula ke okhulumela ke amaphoyisa kuze lonke uBrigadier uAtlenda Mathe okuyena ozosichazela kabanzi ukuthi ke ngempela kwenzekeni. Ngizokhuluma naye ke ulimi lwesingisi ukuze akwazi ukusichazela ukuthi ke inkinga kube yini nanokuthi ke uma ngabe kukhona ababoshiwe asibeke esithombeni. Brigadier asinibingelele sinamukele endabeni zosuku General Sithole asibonga kakhulu ngesikhathi senu. Sicela nje nisichazele kahle kwenzekeni la. Thank you very much Nyabonga. I'm the District Commissioner of Ekurhuleni, Major General Sithole. Yeah, what transpired here is that the issue culminated from a domestic violence matter, and I think it started yesterday. And I should think everyone saw the video footage that was circulating. Immediately after we received the video footage, a team was established and 4 suspects were arrested.
bakuphi laba ababoshiwe manje bazovela nini enkantolo? They are currently in our cells and they will appear in court tomorrow. Sicela usichazele kabanzi njengoba bekushiswa la abekho abantu abalimele. As far as I know, there's no injuries that have been reported. Isimo kodwa siyalawuleka ngoba kunje. Definitely, we have deployed our POP and our visible policing members. They are on the ground and we will be monitoring this area. Bengisathi ngizobuza ukuthi njengoba abantu bebonakala bebangaka la nizohlala nabo lana kuze kube nini ngoba kungenzeka afunde liqubuke ledungunyana ngoba le ndaba eyenzekile abantu abayithatha kancane. Yeah, no, as I said, our reaction team in terms of visible policing is around, including the POP, because I must say that we really will not allow lawlessness. Therefore, as the police who are going to act where it is necessary, we're not going to allow anyone to take the law into their own hands. Can you confirm ukuthi umfundisi uMbhoro ngomunye wababoshiwe? All that I can say is that we've got 4 people arrested, but safe to say, as I was saying before, that the investigation is on. There's another extra 1 suspect that is arrested on the matter. Thank you very much for your time. Loyo ngomunye ke usigaqa mabhande wamaphoyisa okhona la eKatlehong uMajor General Sithole obesichazela kabanzi ke ukuthi bakhona ke abalisa abantu ababoshiwe abane akafunanga ke ukudalula mbukelo wendaba ze-SABC ukuthi ingabe umfundisi uMbhoro ungomunye winyawo labo bantu ke ababoshiwe sibi isimo simanzonzo la sikhona amaphoyisa ke agcwele amalungu embokode bomvu njengoba bese ngishilo ngathi ukhona nokhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni iGauteng uzokhumbula ukuthi ke lesigameko siqubuke khona emagcikeni esikole uqabinjokweni ke ngizomnxusa ngaphambi ukuthi ngivalelise ukuthi aphinda ukukhombise izinkumbi zabantu abagcwele la abantu ke abaphume ngobuningi ke sikazi seke sazama ke ukuthi sixoxisane nabanye babo ukuze sizwe ukuthi ke ngempela lesigameko siqhutshulwe yini kodwa ke iningi labo alifunanga ukuthi ke likhuluma amaphoyisa ke akhona abacima imlilo bakhona njengoba ubona imoto zamaphoyisa ezinye ke zibhanyaza amalambu alihlaza isimo simanzonza yasho ke amaphoyisa zakwethu ukuthi ke azosiqapha isimo futhi azokwenza isiqiniseko sokuthi konke kuphephile angithathi intambo kwamanje ngibuyisele kuwe e-studio. Sibambe ngazibini kuwe Kelvin. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa umnumzana Senzo Mchunu uzigxekile intetho zokuba amapolisa adubula ngaphandle kwesizathu. Umchunu uthi akukho siphene kudubulwano beliphakathi kwamapolisa kunye nongqeve bebedlakazelisa abahlali. Umphathiswa wezamapolisa uSenzo Mchunu owancome wawatyibeka amapolisa ngenzame zawo zokulisiphula nengcambu ulwaphulo mthetho olunobundlobongela. Umchunu uthi ukuba onqevu bakhomba umbhuku ipolisa kufuneka bayazi ukuba amapolisa awasoze acinge kabini ngokudubula azikhusele. Kwintsukwana ezidlulileyo kuye kwabakho udubulwano phakathi kwamapolisa kunye nezigilamkhuba eThekwini nalapho kuthe kwasweleka abarhanelwa baliqela. I must mention 5 AK-47s were found there. AK-47s. Now this is a very high caliber weapon and it's related to war. You don't carry, it's not a knife. It's an AK-47, 5 of them. And then there was also an R1, there were also another assortment of weapons. And all in all, the group was around 20, if not 21, who were caught there. And all of them, on seeing police approaching, they responded by gunpower. Umphathiswa uqhube ngelithi liyaxhalabisa izinga leziyobisi eligquba kwizidalato zeli. We can't be complaining about everything. You complain about high rising or high levels of crime, and we condemn police for not acting. And when they act and they get prevented from acting via shootings at them, and then when they protect themselves, defend themselves, and then we're the ones who come forward immediately. Uqole ngelithi inkqubo yezobulungisa lolwaphulo mthetho yeli iyafuna ukunikwa ingqwalasela kwaye kuqinisekiswe ukuba amabanjwa awaphili impilo entofontofo ezidolongweni.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike zeba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng ilihlehlisele umhla wesithandathu kuFebruwari wonyaka ozayo ityala lobesakuba ngumongameli welu uMnumzana Jacob Zuma apho atshutshisa bucala wangena ezihlangwini zakhe umongameli Cyril Ramaphosa. Ukuhlehliswa kweli tyala kukunika ithuba inkundla yomgaqo-siseko igwebe kwinkqubo yezibheno phambi kwayo. Kusalindeleke kuba uMnumzana Zuma vele enkundleni njengomtshutshisi wabucala uqinisekisa ukuba lo mba uhlala kumqulu wamatyala enkundla. Kulindeleke kuba uMnumzana Zuma xa ivele enkundleni ngoFebruwari wonyaka ozayo anike inkundla zonke iinkcukacha ngokuphathelene neenkqubo zokubhena. Ngujaji Dario Dosio onike umyalelo namhlanje. To the draft order dated the 6th of August 2024 is hereby ordered that in her counsel for the private prosecutor the criminal proceedings are hereby postponed to the 6th of February 2025, and secondly, that the private prosecutor shall at that stage apprise the court regarding any developments in the matter. uMnumzana Zuma uzama ukutshutshisa bucala umongameli Cyril Ramaphosa ngelithi wasilela ukuthatha amanyathelo ngesikhalo sakhe athi kukupapashwa kwenkcukacha ngempilo yakhe. Ngumtshutshisi uAdvocate Billy Downer athi wazinika intatheli yemiba yezomthetho uKaren Moore esithi oko kuthetha ukuba naye umongameli unetyala ngokungenzi into ngesikhalo sakhe eso. Uadvocate Downer ngumtshutshisi kwityala likaMnumzana Zuma elinento kwenza nesivumelwano sentonga yezixhobo. This described a situation of inaction where our country's Umphathiswa wasemntla-ntshona wokhuselo loluntu nolawulo lwezithuthi Wessels Morweng uthi uceba ukungqubanisa intloko nomphathiswa wezesipolisa uSenzo Mchunu ukuba ancedise kumthamo nakwimingeni yezixhobo kwizikhululo zamapolisa eKlerksdorp nakwingingqi ezingqongileyo. Umphathiswa uphume iphulo lokutyelela kwizikhululo zamapolisa engabhengezanga kule ngingqi ngokuhlwa kwayizolo. Olutyelelo luza emva kokuba abantu abasibhozo beye badutyulwa babulawa kwisiganeko sakwindawo yentselo yaseKanana kufuphi naseKlerksdorp kwiintsuku ezimbalwa ezidlulileyo. Utyelelo lungabhengezwanga kwizikhululo zamapolisa eKlerksdorp naseJoburg kuthatyathelwa ingqalelo ukuphonononga imingeni ejijisana nabakwantsasana kule ngingqi ijamelene nolwaphulo-mthetho olumandla. Oku kuza emva kwezikhalazo ngokusilela kweenkonzo zesipolisa kwezi ngingqi. The area of Klerksdorp is one of the hard hit in as far as crime is concerned. That is why I have made it a project that we must get this thing of crime in this area right. But where do we first start? We first start at our police stations because that's where the service to the community should be executed. But the challenge mainly that our members have raised to me is tools of trade, which is oftentimes community members, they complain that our cars, they arrive very late to the scene and all that. But the issue is mainly the capacity in as far as the resources concerned. Kananjalo umphathiswa uvakalisa ngelithi olutyelelo lungundoqo ukunika ingqwalasela amahlande enyuka akhoyo ukuze kwenziwe imigudu yokuza nongenelelo oludingekayo. This is our first step in the right direction. We admit the level of crime in this area is concerning. We can't sleep. That is why 12 o'clock at night we are here. We need to apply unconventional method. You can't apply the same method and expect the result. It's not possible, it's not doable, it's not practical, it's not pragmatic. Ukanti ke umphathiswa uthi isebe liza kuqhubeka nokuphuma lamaphulo otyelelo kwizikhululo zamapolisa ezikwindawo ezahlukeneyo zephondo. Iqumrhu elilawula ukhuselo kwimizila kaloliwe i-Railway Safety Regulator livule uphando ngengozi eyenzeke phakathi kukaloliwe wemithwalo kunye nebhaki kude kufuphi nePortsmouthburg eMntla-Koloni. Kusweleke abantu abane kule ngozi ngelixa ababini bonzakele. Le ngozi yenzeke emva kweentsuku ezimbalwa kusweleke abantwana abathandathu kwingozi kaloliwe nebhasi eMpumalanga. Umphathiswa kwiofisi yobongameli onoxanduva lokucwangcisa nokwakhela umkhanyo imiba yeli iMinister of Planning, Monitoring and Evaluation ngokwamakhumsha uMarupini Ramkhoba undwendwele le ndawo kwenzeke kuyo esi sithwakumbe ngomvulo. Uthe ke wayekugcwala emswaneni kwiintsapho eziphantsi kwelifa elimnyama. We had agreed that we need to intensify the issue of the campaign
so that people can know that rail crossing such as this one can be very dangerous. Umphathiswa uRamokgopa uthi isebe lakhe liza kuba nequgula nesebe lezothutho kwakunye nequmrhu elijongene nokhuseleko kwimizila kaloliwe ngenzame zokufumana indlela zokuthintela iziganeko ezikumila nje ukuba zingaphindi zenzeke. We need to just ensure that we do something about it so that we cannot always be coming here to talk about people who lost their lives because of accidents. Kusenjalo, iqumrhu lezokhuseleko lololiwe lithi liza kukhupha ingxelo yonobangela lwale ngozi kwiintsuku ezimbini. The Railway Safety Regulator team is currently on site conducting its preliminary investigation, and we will release our report within 48 hours as required by our protocols. Isebe lezocwangciso nokwakhela umkhanyo eli lithi liza kuqinisekisa ukuba iintsapho zamaxhoba zifumana ululeko lwengqondo. Uluntu lwaseMantusini esajonise eMpuma Koloni lumemelela kurhulumente ukuba aphande izigidi zerandi zafakwa kwifama yobisi Mantusini Dairy Farm eyafadalayo. Ngo-2018 isebe lezolimo lephondo nelelizwe jikelele lafaka i-49 million ukuvuselela le fama xa kungoku akukho mfuyo yaye iziseko zophuhliso zimoshakele. Lo gama uninzi luphulukene nengqesho nomhlaba ungasetyenziswanga. Lo ngumzi wokuvelisa ubisi kummandla waseMantusini noxabisa izigidigidi zamarandi. Bangapha kwama400 abantu abathi banikezela ngomhlaba wabo kuba befuna kuqaliswe lo mzi wokuvelisa ubisi. Kweminyaka engephi uqalile lo mzi, abantu abaninzi kulo mmandla bakwazi ukuba baxhamle ngokwamathuba omsebenzi, bakwazi ukuba balwisane nendlala. Kunyaka 2018 lo mzi wokuvelisa ubisi wafadalala okwesibini. Isebe lezolimo kuzwelonke nasephondweni lakwazi ukuba lingenelele ngokuba lifake imali elinganiselwa kwi-49 million randi ukuvuselela lo mzi. Kodwa kwixesha lingephi lo mzi kwakhona waphinde wawa. Imveliso ithathwa isiwe kwezinye indawo bona beshika bengenanto. Kungoku nje apha kubonakala ubugoxo kuphela bathi abahlali bafuna urhulumente angenelele. Ngela xesha ibikhiqiza besibona uba iya entweni more than 100 abantu bebesebenza kule project, but ke ngurhulumente sazama iphondo ukulibiza lazofika iphondo istructure bese right kungakabi ledlavu kulilunguku zange liphinde libuye una namhlanje. Ubisi lwalapha lizange lukhiqizele apha nemali zange ingene apha, yayingena kuAmadlelo nobisi luthengiswa kuAmadlelo lungene kuye, hayi apha eMantusini khonto sake zayibamba nangesandla. Amafama ommandla wase-OR Tambo athi afuna urhulumente enze uphando lunzulu ukufumanisa ukuba kakube kwenzeka ntoni na kwizigidigidi zerandi ezazifakwe kulo mzi-mveliso. Provincial Agricultural Department kunye no-National Rural Development and Reform mabenze uphando olunzulileyo ukwenzela into yobana abantu baseMantusini noko babe seluxolweni bakwamkele okwenzekileyo nokuhambeke rongo bangahlali bekrokelana kuba akukho nesenti ethe yafakwa ifakwe kwamadlelo. Kukho izityholo ezithi amathole angama-70 athathwa ngumfama waseKokstad ngelithi wahlangula kwindlala yaseMantusini yaye uzawuncedisa ngokwanyanga. Kungoku nje kuthiwa lo mfama ufuna imali elinganiselwa ku-6 million yamarandi khona ukuze azikhulela abahlali ezinkomo. Isebe lezokuphuhliswa kwamaphandle nezolimo alifumanekanga ukuba liphawule ngale nyewe. Ndinkululeko Nyembezi, ePort St Johns. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Yeyiphi imiba etrendayo? Enye i-hashtag etrendayo okanye ehamba phambili i-hashtag ekuthiwa Connect Every Child. Le yi-program ezawuqinisekisa okokuba bonke abantwana kukhathaliseka ukuthi basezilokishini baseRhawutini okanye bakwi-rural communities mabafumana ii-laptops. Enye yezinto ifuna ukuzenza le program phezu kwale nto ye-laptops kukwenza sure ukuthi abantwana ba-connected kwi-internet. Uzawuyazi kweli xesha siphila kulo abantwana i-homework okanye umsebenzi wesikolo bawenza ezifowunini okanye bawenza kwezi laptop athi u-basic education ufuna ukubanikeza zona.
uMinister ke we-Basic Education uSiviwe Gwaruba uyithethile into yokokuba ke i-community kuzawufuneka bathathe uxanduva lokokuba azibiwa ezi laptops xa zisesikolweni. Waphinda ke wayithetha nento yobana namapolisa ke bazawuzama uthetha nawo okokuba mabakhusele ezi zikolo. Enye yento ebangela ke mabapartnerishe nenye ye-telecoms kukuba i-telecoms uxanduva labo kukufaka i-infrastructure kwezi communities ukwenza ukuthi abantwana bakwazi ukukhonektha kwezi zikolo. Okwesibini ke sizawuyazi uba uPastor Mboro uyatrenda ivusa into ethi ke lento sizawubathemba njani abantu abazibiza ngokuba bangabantu bakaThixo xa sizawubabona kulamaqonga e-social media bephethe iphanga bephethe kwakunye nemipu besilwa ne-community leyo silindeleke okokuba mayibe ngabo befundisi abayikhuselayo le community. Okugqibela ke ngokukhawuleza kuMiss South Africa ayikasombululeki ke into kaMiss South Africa. Bonke abantu amehlo wabo asajonge kuMinister of Home Affairs ukuthi ithini lento kaMiss South Africa eneneni nangenyaniso. Sibambe ngazibini kwesandile. Kwezemidlalo imbaleki yomgama we-800 meters uPrudence Sikhodiso ithi yanelisekile indawo yesibhozo egqibe kuyo kwifinal yamanina kwimidlalo ye-Olympic eParis phezolo. uSikhodiso othatha inxaxheba okokuqala kwi-Olympics uthi okubalulekileyo uzuze lukhulu ngokwamava. Kusenjalo uWade van Niekerk noShaun Maswanganyi bajonge uqhuba kakuhle kwi-semi-final yogqatso e-200 meters ngokuhlwa ngomso. 500 was slow for me and I was too much on the outside lane. I feel like that's where I lost so much energy, you know, just to be on the outside. And when everyone passed me, I didn't have any energy left on my legs. But you know what? I'm just happy that I made it, you know, and also making my country proud. I know there's still a bit of work that needs to be done in the latter stage of the race, but we'll shake that off and try again next round. Qualified nicely. Biggest thing is you don't want to run too many races. Thank God I made it through for the semi-final. Don't have to run the Supercharged round. But overall, I'm pretty satisfied. Maswanganyi ugqibe ngemizuzwana i-20 point. Siziqongqothile zasemini nje nto zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de sidibane kwakhona kwilixelizayo kamnandi.